Gak ada ya? Itu nanti kalau kalian sudah dewasa, kalian mau belanja, beli aja di situ. Untung. Ya. Beli 1 lusin dikasih 50. Untung banget itu. Oh ya, tadi yang setelah tadi mana? Yang pertama tadi. Selamat siang, Pak. Ini ya, namanya siapa Mas Mas? Hah? Temon, oke Mas Temon. Mas Temon ini ya kalau masuk ke sekolah, biasanya di sekolah waktu saya zaman sekolah itu selalu ada guru-guru yang berjajar di depan. Ya, itu gurunya kalau muridnya datang, gurunya bilang, selamat pagi, selamat datang di sekolah, ada bisa dibantu. itu nanti kalau Mas Temon, biasanya kan murid-murid kalau gurunya baris itu disalimi gitu ya. Ini Mas Temon masuk, sang saliman gurunya. Pak. Ya, perkenalkan dulu, nama saya Handra. Saya mahasiswa dari kampus UI Kediri. Ada yang tahu UI Kediri? Gak ada yang tahu. UI KIP. Yang beberapa waktu lalu paketannya habis terus nggak aktif. Ada yang PPL dari UI, ada yang PPL dari UNP. Mbak ngisi-ngisi nih Mbak udah aktif. Oke, tadi siapa Mas Temon ini ya, itu bahas tentang apa temennya nembak, apa temennya cowok itu nembak ceweknya ya. Oke, emang kalau menurut saya cewek itu adalah makhluk yang paling ribet. Setuju semua? Gimana nggak ribet? Ya, cewek itu, kalau mau keluar aja, kita jemput jam 4, kita jemput jam 4 sore, kita mau keluar jam 5. Itu nanti dia udah baru selesai dan itu mungkin setengah 5 subuh. Ya, habis subuhan gitu baru selesai dandannya. Ya, setelah breakfast. Oh ya, yang bilang gini nih yang make up-nya ini lama ini. Ini banyak PPL atau sekolah di sini? Guru tuh. Ini, wah ini adik-adik di sekolah ini pasti senang kalau waktunya yang ngajar guru ini. Dandan jam 5 pagi, baru selesai jam 1 siang. Kosong pelajarannya. Ya. Benar, menurut saya adalah makhluk yang paling ribet ya, dan makhluk yang paling aneh. Kenapa enggak? Belum lama ini saya punya teman ya, satu kantor juga. Itu dia tuh mau keluar, dia tanya sama saya, dia ngirimin sebuah foto ke saya, yaitu celananya sobek-sobek, dikirim ke saya, dia foto. Berapa pantas gak kalau pakai ini? Kira-kira celananya sobek-sobek itu menurut saya sobeknya nggak praktis. Ya, kayak gembel. Sobek itu yang praktis di sini. Jadi kalau mau pipis gak perlu pas celana, tinggal gini. Oh belum. Kalau cowok pakai celana kayak gitu pasti langsung ditambal. Sedangkan cewek enggak. Beli mahal-mahal, 300.000, mereknya Levi's. Ya, cuek. Belinya di mana? Di Matahari. Matahari dulu polaannya di Gombe. Ya, dan nggak itu juga ya. Kadang cewek itu juga makhluk yang apa ya? Paling sensitif banget. Dia tuh mungkin entah sensitif entah gimana ya. Dia tuh rela disakiti bertahun-tahun. Gitu. Hanya karena sesuatu yang nggak pasti. Percaya, saya punya teman, ini masih teman saya juga, pacaran 9 tahun. Barusan saya konfirmasi katanya dia pacaran 9 tahun. Itu pacaran apa kredit KPR? Ya. Nah, pacaran 9 tahun, endingnya apa? Putus. Itu sama aja kayak kredit mobil. Mobilnya lunas, BPKB-nya turun, mobilnya hilang. Jadi
Jadi kredit 9 tahun ini cuma dapat BPKB. Mobilnya nggak tahu kemana. Nah, ya terus apa ya? Tapi ada karakter-karakter jenis-jenis cewek itu yang asik, nyenengin gitu loh. Jadi kalau keluar itu nggak perlu mengeluarkan banyak uang. Ada sih. Oh banyak. Terutama di kantor sendiri ya. Di Telkomsel ini banyak cewek-cewek wanita itu banyak. Ada yang suka nyenjaran gitu. Ya, kata Mas Indro tadi. Jadi ada ini teman saya juga, dia tuh waktu itu saya ingat dia kakinya tuh habis model patah ya, patah ya, entah patah, entah keseliut, entah kegores lidi. Jadi dia tuh waktu itu kita ngopi ya di salah satu warung, tahu-tahu di tempatnya di banyak, dan di situ tuh tahu-tahu ada suara kecelakaan. Dia tuh kakinya diperban, saya sama teman saya kan lari, dia tuh teriak-teriak, tunggu, ya kan? Mau ngapain? Ikut nonton, kecelakaan, iya aku pengen nonton kecelakaan. Oh ini jadi pacar yang enak ini. Ya kalau ngajak malam mingguan jalan, saya nonton yuk. Nonton apa ya? Bagus bagus loh filmnya. Nonton apa ya? Terus pacarnya aja bilang gitu, nonton kecelakaan aja. Kemarin di Mojoroto ada motor nabrak truk, supir truknya mati. Mati ini apa? Kaget. Tadi yang stand up itu kepalanya kayak papan catur siapa tadi? Oh ini ya, yang katanya kayak papan catur. Ini di kelas nih, kalau kelasnya kosong gitu ya, catur di kepalanya. Hah? Pakai biji kuaci gitu. Putihnya kecil-kecil, sumpah mas gak kelihatan loh kalau putih-putih gitu. Coba kalau deket, mbak. Ya, belum nama ini ya. Oh mungkin di sini kepala sekolahnya masih Bapak Yusuf Darmanto ya? Ya, jujur, Pak Yusuf Darmanto ini semester yang lalu waktu masih ngajar di UNP, itu dosen pembimbing skripsi dosen pembimbing proposal saya. Dan akhirnya saya nggak jadi maju sidang. Karena apa? Karena judulnya kata Pak Yusuf sedikit ngawur. Ya, karena saat itu saya waktu itu jujur, saya waktu itu masih jomblo. Dan akhirnya waktu itu saya sekarang punya pacar. Pak Iyo, gue kira barang kan? Ini boleh jadi bandrolling. Ya, waktu itu saya bikin skripsi, bikin mengajukan judul ya. Pertama itu adalah analisa daya tahan jomblo terhadap lawan tikung terhadap gebetan target menggunakan metode forward chaining. Berbasis Android. Dan kata Pak Yusuf Darmanto, wes gue usah garap skripsi, gue lewat pacar sih. Tapi alhamdulillah sekarang saya sudah selesai proposalnya. Habis ini masih harus berdarah-darah dengan skripsi itu. Mungkin bulan ini sidang, mohon doanya ya. Di sini adik-adik yang masih sekolah ini punya impian kuliah mungkin? Ya, saya doa TKI, Allah. Terus jadi TKI nya apa mas? Nyawa. Baaton Indonesia nyawa. Ya. Kalau nanti kalian kuliah, silakan. Kalian mungkin yang kelas 1, kelas 2 mungkin lulusnya berapa tahun lagi ya? Nanti kelas 1, kelas 2 setelah kalian lulus, silakan kalian mendaftar di UNP. Karena setelah itu UNP akan jadi negeri. Ini true story. Karena dulu UNP itu namanya kan IKIP PGRI, UIKIP ya. Kenapa namanya jadi UNP? Sebenarnya nama itu bukan jadi Universitas Nusantara PGRI, bukan. Itu namanya UNP. Itu nantinya akan jadi Universitas Negeri paling.
Jadi silakan teman-teman daftar apa nanti kalau sudah lulus silakan